Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Дунъялозы Удмуртиысь министръёслэсь ужаны быгатэмзэс. Сыӵе ужкагаз, сыӵе указ гожтӥз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Дунъет сётон понна нимысьтыз сӧзнэт кылдытэмын луоз. Министръёслэн но ужзэс дунъялозы, министръёслэсь ужзэс дунъялозы но йылпумъянъёс лэсьтозы программаосты быдэстэмзэс учкыса. Нош экономикая министерство кивалтэтын ужасьёсъя рейтинг кылдытоз. Соя Элькунлэн тӧроез министръёслэн но соослэн воштӥсьёсызлэн ужаны быгатэмзы сярысь йылпумъян лэсьтыны быгатоз. Туннэ Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев Элькун парламентлэн ӝыны ар ӵоже ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтоз. Катъёсты кылдытъям сяна, та дыр ӵоже бадӟым саклык висъяськиз мукет улосъёсын но кунъёсын кусыпъёс тупатонлы. Куартолэзе, кылсярысь, Владимир Невоструев элькунысьтымы делегациен ӵош Китае вуылӥз. Туннэ та ветлэмлэн емышъёсыз уж вылын шӧдӥсько ини. Быдэсъяськыны кутскиз мувӧй кыскон удыслы тӥрлык поттонъя ӵектос. Таяз аре поттозы установкаосты, уже кык вот чакламын ни, а азьланяз ещё больше, 14 установкаос луоз, и со, наверное, тоже вань возможность Китайысь татчы инвестициосты, уксёез кыскыны, асьме калыклы татын дополнительно уж сётыны. Озьы ик туризм, вот чаклаське, что луоз автопробег Москваысен, шуом, Китайозь. Школаез йылпумъясь 124 егитъёсты Удмурт Элькунлэн резиденцияз данъязы. Устоосыз пӧлысь устоосыз выпускникъёс Элькун тӧро киысь зарни медальёс басьтӥзы. Александр Соловьёв киысь таӵе данъет басьтон понна Алнаш ёросысь Ӟатча школаез йылпумъясьлы Людмила Михайловалы трос тыршоно луиз. Ӟеч дышетскемезлэн йылпумъянъёсыз огъя кун экзамен луэ. Нылаш ӟуч кылъя 90 балл люказ, математика — 74. Кызьы ке но ачиз дышетскыны кошкиз. Начальной школаысен ик мынӥ, дышетски витьёслы гинэ. Вон собере ньыльёслы потэмен ӧз поты кадь ни. Медаль мар сётоз улонад, мар понна? Нылпиослы возьматыны, кыӵе анайзы соослэн вылэм, визьмо вылэм шуыса, кызьы быгатӥськомы дышетскыны шуыса. Туэ медаль вылӥ дышетсконние пырыны юрттэ, ватсаса баллъёс вае. Со понна но тыршиз Ува ёросысь Агафья Черепанова. Нылаш Удмурт кун университетысь кунсьӧр кылъёсъя факультетын дышетскыны малпаське. Со 10 балл сётэ, пырисько ке мон та факультетэ, иностранный факультетэ, со 10 балл сётэ. Шумпотӥсько, та золотой медаль наконец-то басьтӥ шуыса. Туэ Удмуртиысь дышетсконниосты зарни медален 453 егитъёс йылпумъязы, кылем арлэсь тросгес, мийым 350 медалистъёс вал. Удмуртилэн тӧроезлэн резиденцияз данъяло 124 егитъёсты. Уго соос огъя кун экзаменъёсын уно баллъёс басьтыны быгатӥзы. Куронъёс чурытэсь: ӟуч кылъя 90-лэсь трос баллъёс люкано вал, профильной математикая 70 но вылӥгес, базовой амалъя витьлы сётоно. Устоосыз пӧлысь устоосыз гинэ татчы сюризы. Егитъёсын ӵош шумпото дышетӥсьёс но, анай-атайёс но. Григорий Тукаев но мукет анай-атайёс данъян ужрадэ сюрыны ӧз быгатэ. Нылпиоссэс пумитазы но ӟечкылазы резиденцилэн азбараз. Туж данъяськисько нылыным, туж шумпотон бадӟым та нуналэ. Даже куке год диплом, год аттестат басьтӥ, мынам синкылии даже виян кутскиз вал. Азьпалан егитъёсты эшшо но трос вормонъёс витё. Гужемзэ шутэтскыны, бӧрысь вылӥ тодон-валанъёслы азьлане тубыны. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школаез ӟеч йылпумъям дышетскисьёсын ӵош ЕГЭ эскеронъёсты ортчыны быгатымтэ егитъёс но вань. Туэ математикалэсь профильной люкетсэ вормыны ӧз быгатэ 428 мурт, базовойзэ — 43. Ӟуч кылъя экзаменын тужгес но ичизэ тупатэм баллъёсты ӧз люкалэ куинь егитъёс. Пиналъёс тодон-валанъёссэс выльысь возьматыны быгатозы сӥзьыл. Нуналъёсыз тодмо ни: 26-тӥ куарусёнэ математика тодмет, нош 29-тӥ сентябре ӟуч кыл. Гудырикошконлэн пумаз экзамен сётӥсьёслэсь куриськонъёссэс кутыны кутскозы. Выпускникъёс заявлениоссэс сётыны быгато школаязы ик, нош азьвыл аръёсы дышетсконниосты йылпумъямъёс дышетонъя управлениосы. Туннэ Ижкарысь ог 50 пала студентъёс Восточный нимо космодроме нуись сюрес вылэ потозы. Егитъёслэсь кылдэм отряд ракетаослы лобӟон инты лэсьтыны юрттоз. Уж сяна чакламын ваньмон дырзэс но ортчытон. Со пӧртэм